Esey semper ta keda resalta aki nan cu na isla of na Aruba sikiera mi no mi ta bay inca Corsou cu Sint Maarten den nos tin un stempelparlement. Dus e realmente ora bo tin un parlamento cu tin miedo di su propio gobierno of ta tuma direccion di su propio gobierno e no ta funciona debidamente. Y esey ta un bon ehempel di djele. No ta prome bia cu señora Tromp li ta bin keha di cos di gobierno pero shonan tabata parlamento tabata manda riba nan. E un mi mester a hari na momento di su intervencion pasobra el a el a bisa cu prome cu covid situacion financiero di Aruba ta masha bon. Pero mi ke men ya si nos no por ta ni honesto di e situacion di finanzas publico di nos pais e no tin un chance cu nos ta bay resolve. E hulandesnan conoce nos situacion financiero mes bon cu nos por lo menos dus mi ta kere e tipo di argumentonan e no ta hiba e nos dilanti e no ta realmente nos a tende voorzitter di Staten tambe critica e raft y loke sea y nos mester ta mas strategico Marco dus awor ki gobierno di Aruba nan mesun gobierno ta negociando pa purba refinancia e debe cu ta cu ta wordo debi na october nos lo scapa 120 pa 150 miyon florin si nos por logra refinancia full nos debe via Hulanda. Ora nos ta bin antagonisá e hulandesnan, esei ta hasi e kosnan ménos posibel. I e konsekuensianan ta pa pueblo di Aruba. O si partido mep tin un mihó plan ku ta bai produsí 120 pa 150 mion florin di biaha riba nos presupuesto ku por invertí den enseñansa, den tur sort di kos, great, laga nan vosifer'el. Pero si nan no tin un plan, e mihó plan awor aki òf e mihó posibilidat pa nos pais ta negosiá ku Hulanda pa refinansiamentu di ful nos debe, skapando i liberando 120 pa 150 mion florin. I esei nos no ta mira. Nos ta wak un poko koppigheid i falta di strategia politiko ora nos ta negosiá ku Hulanda, espesialmente na momentonan aki ku nos ta purbando di renegosiá e sumanan grandi ku nos debe nan.